kopa iko. So katika hiyo Exodus hiyo 21:18 to 32 ige kunyara kopa ke otorok nga financial compensation ne ke kunyara kopa ige kopa and in any case na bora nyole nga injury yabeire a portion ya nyara kopa korek so burto bwa nyara kopa bo kogwa nga ki e kunyara kopa ige kopa asengencho ye kabireyu e fine ko nyara kopa yarenge koborro ama chikayo si pi niga guturagira egere amangana violence tabaisa koborro abuse te nyara koba ge koborro gati abantu asaba abantu because ntwaligereringa ama chiko nigare obwanjani vertically no obwanjani horizontally. Yes. So ama chiko garorrato gaidi asinjire kabireyo so nyasaye taiko nyara koba gobeka machika iga anyara koba gotutiga asinjire kabireyo lakini niga ko nyara koba gotorokia na machikana na kiago nyara koba akogendera kiagera muna bono ensemo yende ekere animal attacks igonga animals inchial ko baro na jirojo they were protected they were protected as Exodus 21 verse 35 up to 36 na hande kero kende loans amona rent ayuwa majika yuna na kaletek na lengor na premarital relations na gichiko nyara kaba chiko chikoba so nya sa ega ruta machika ega egara nyara kaba gotorokia about different problems na gichiko nyara kaba chikoba na hande nga gichiko ba chiko bekwa egere mwanya bantu anyara kaba gakobwati nyasaye tatagete onde bwensi anyara kaba gako enda isiko ama masi yae gosobwanjani bwae nyasaye niga ruanetinga andake to nyara kaba to correct amabe adito kunyara kaba to korera abande gose abande bagotokorera nyasaye niga nyalta ko ganinga goetera sama chiko communities nyara kaba chiko ba safe na goetera igo ebibe binyara kaba bikorusi gorro dekere bia nyalde kaba bikorusi gorro tutware obwamate oboronge gatiye intwe ase intwe in essence na geko era majika yo akaletaki ga koborro nyasaye niga bwate amajikare fair na ndago toro ki decisions chituko nyara kaba to koraki to ko make that's why iga ko nyara kaba ko nyoria ba Israeli nga kiro mwaka inga banyale ko babako participate as a Passover ekera tu ajaka tu ataka this is the 9th what a lesson the 9th lesson we have some 4 lessons and then to ko quarter ne quarter yiga ekera tu ayekodire we celebrate the Passover in most cases as the tradition is unless the demand arises Singapore no ya bitere iringa mse kole ke Passover nyara ko in between egatiga go there is this laws cha Pentecost 7 weeks later na kichiko nyara ko jigo koraki chikoba moisonde tu ko the feast of what the tabernacles yes ichikambi echituko nyara ko toko so all this we are doing na singing jo komenyera ama chikubuna nyasa nyare ko koraki ka gotworo kereria egera tunyara ko batoko menya intwe ase intwe ando ko bwata no koiga na kunya sanya ko bakubeka gatiere amona abantu baye aria ase getuno kiararia yasina you know we could be pointing at the Israelites who are the Israelites now we are the Israelites and these are the laws chiko nyara ko bachiko gaban na ande na chiko nyara ko chiko toro kereria ase njire yiga no we chika konen korworo and this is the law ko nyara ko gotoga gaban 36 days slaves ba nyara ko ba korek ba ko bwatu litukoria gatano na kabire ba na kabire wa free ba free and here we are sabato neror 60 days we should be working. The 70th day we deserve what? Ogotimoka. So we should apply it in Jirekabireyu and we have to observe this feast from here we are assured of divine protection and actually a plan if we look at nga kinya sa bwate plan go cha sa Israel ni ga netinga they need to reach to the promised land and this is how he was leading them enchere yega na ra go say no anya to ko promise the land Abraham una go nyara ko ba ko mo ari kanianga I'm taking you to another land just move akarwara kuminga ehena mananga ko da kanda tulega lakini rende which is this gift that we are getting
So God gives us these gifts like buna bonoiga this one droro inki kugera nyasata ali nyara ko ga Abraham the land of the Canaanites asingenjo njale ngoro why let us go to Genesis 15 verse 16. Mkata, you can read there if you are there, or Murumbo, whoever is there first. 15 verse 16. Egoteba Barabuo bagoika ase ekiari gia kane inabairane gocha ekiagera obobe bwaba amori tubora ikerana goikabono turojiri chibunaliali obobe bwaba amori tubara koraki tubora ikerana ekiagera nyasaye nigagatetie babe very peaceful banyara ko bakomenya no rembe ekere bakonyara ko bakomenya no rembe na hamanye tubunana kyanyala ko bakoru barusi alimi Misiri kako barusi alimi Misiri nikakonyara ko bwa instructions komenyera linki richiko nyasaye gakonyara ko bagotebia ba Israeli ga igwa eliogi egera munyara ko moko limenyera here his voice so that God may be a enemy of his enemies. Igwa eliogi serve only God so that he may remove all the sickness. There are the conditions not to make any alliance with the Canaanites so as not to worship their gods. So these are ramajiko nyara kabata koraki mo nyara ko moko beka buyo chikobondeiga gatiga go munyara ko mogo weli ogire manene munyara ko mogo serve nyasaye we ko manene ekera nere okonyara ko ba ga kole kurene na nyasaye aganye ekere mu akolira yega. He tells the Israelites ingia ko chikonyara ko ba koraki ga ko bakolera obachira chikobugati na nyara ko baga gutuma muraika anyara ko baga ko barinda na kubagitera na anyara ko baga gutuma muraika anyara ko baga gutara amonaba na barabuo na anyara ko baga gutuma tera tuteinia inhabitants bali baka na mamicha yabo. He will send the wasp, drive them out, and finally he will drive them out gradually. Na a point yende he will hand them over to the Israelites until they dominate from the Mediterraneans to the Euphrates. So these are the conditions. Nyasago nyarakabaga kobaro kereria nyasa otebria ba Israeli nkibagwana te nyarakabaga kora na kuruga wo onyare kobaga kobaro kereria nga kurugaiga inkiago jigokorera abai Israel ekera banyalda ko baba kubwatia amachiko aya ale asinjire kabire yiga. So kurwa una hanengo ikaruma yote about an eye for an eye. But go sino wacha gire. Maybe utaracha umurisia. Yes. Amangana iga manena gutoka soko nga nyemero ngwene yemo. Ibugo 15. Yes. Uchinse ateba. Onde biensi ora akeise. Usengina. Nere goikaitwe aku. Nere bakaitwe aku. Amachiko aria manene ngo togarare nga sika isona nyoko. Yes. Naria matuka araba mange. Arabuche. Na bebe yateba onde biensi ora ibo muntu. This kidnapping. Onde biensi ora ibo muntu goikaitwa akwe. Karabe omonirie gose omobwata sama bakae. Go kidnapping was not allowed. It was not allowed. Actually, orengereri imagine munore gabwe. Omwano oibirwe n'abantu batamanyiri. You don't sleep. To otu aramare. Na harere ko kora tangazo se mtandao nga nyarebe osiri you don't sleep. Eyende yatebeka 17. Ino nganyemero ngiwe nayemo. Onde biensi ora aragererie ise. Gutangaza turamangana makongo. Onde biensi ora aragererie ise gosengina. Nere goikaitwe akwe. Yes. But then I want to move mbe kikebe clear. 2020 ngachere so meyo 2020 of no Proverbs 2020 tibeto so no nyare goiko 2020 ngone family kia goteba Proverbs 2020 omonto oraragererie ise gosengina oyo etaya yaye nerimigwe
ekero kiomosunte ekerima you know to koragereria iso osenyoko oise gokorabo etaya yao nigera arimigwe aso omosunte kerima, you know it is even making it worse. Yes. Omosunte ne kerima na handeta etaya emocha dierimigwe nga yogoche 26 verse 2 na kiagotebero Proverbs 26:2 Proverbs 26 verse 2 egotebanga ubuna enchiro ekona kuonganya buna enchiro ekona kuonganya na buna egesingororo gekoiruruka na boigo na okoragereria gotari n'eng'encho gotaikere oria oragereriwe igonga na iga nkunyori tore bari bagotanga nakoragereiri nona abaibori. We also want to remind you ngaki tigakona koba n'umuntu ubwango asokoragereria lakini inyora iga oyoro gwancho koragereria kwa bwata ningo nyasaye ekiagera omwana oyo okomocheire na inde tari remorseful sure lakini ise koba ngatabwati mamocho na yenkora kobatenga na akoragereiri une enchiro ekona kuonganya osege siongoro gekona koiruruka na benga okoragereria gotabwati ngencho for sure onye tinda akobochera no chonte ngabona na akoragereiri inki okoragereri ninki kero inki yekubwatoro yamanya gotebe iga na inde 13 yoko nganya merongewe na yemo yari sinaringe abantu kobarabe bakurwana noyomo akoyonderigena gose nkundi oyo oakwa gotakwa korende abe okurwara borere kara abo otimokire naenda asoka isiko gotara ogwesirere nyimbo dirorio orio moagete nigo aratigwe taitwa kwarore otatiga amwakane asengencho yeng'eri eria asiririe ekenkere practical nga gwakira omonto ochire nyagitari onye mutari kuigwana na tarakwa compensate so the base is here na amurende goikagwe ne kegima maite igoga no garia karagwa chire court agoteba ngarifa refer somewhere kefungo getaiga refer Proverbs but it's Proverbs 21 verse number 18 to 19 na benga na maite osibona gata getemu ake muragiri yes ko statement yeyo by the way it has happened nkonyare kanere boigo especially buna bono I'm sorry to say this lakini ndirego ikera nga kero kende this incidents nko bachire etoke ngomuntu nane gari no yone naro uri no kuguru na bokonyora ngoyo bokuguru ndire wago gawata after all inkuna ayokoreki inkuna ondagirie ayu get we they get you know na bere igo ayoko ogonkuna egero ndagirie nga amachikande naro for interest of time ntake tensuke go 22 okonganya 22 verse number 16 yes omonto kara mogenke na gosario muise ko mwekungi otararierwa boko goika akane enibo eisaine amunyuome you know it was like that you rapping bono gamungaina yes yeah kind of yes number 2 korende onyeise omuiseke okwanga tamomoa omuntu oyo goika akane kibesa kirengaine ligo ryo muise ko mwekungi ikomresa nesatu totiga omokungu omorogi abe moyo igo morogi akoreki right okay igo nande ngaborogi basambira is this what they person igwa omonto igwa aiga bono twabere bobe ikomera kianda omonto urarare nengiti goikaitwe akwe eyo maite binte imbiro twabigure nandi byara ligwe binge okunyome tu ebigo byato kasikira mbauti mono igo na aseri chiko ebintu omete bikoro unnatural sure inga ntogwe ntigo ikirabwe yateba omuntu orarwere nyasaye nde yonsi yeke ngwanso otatigo monene byeka
gwikasiri gwikigima abange twabwatira niguga ikiagera ebimwanso birenga twarure gukiasitari tobaisa gokorera omumenyi bubi gusikomochegia ikiagera na inwe abanyene mwarenga abamenyi asense ya Misiri mirongo ibiri na ibere yatebaiga na inde eriga twari kwatira ni goro twari ngase amatanga umo veteran arukwete yes twari ko eni koruku Daniel mukwa mubaya aria nyame tinyari bari rura yari gotebaiga to chando muboraka onde bwes gose omwana entakana oyo abayibori baya bakure oise ko bachanda abwo nabarabwo ko bararere asende amaene incheninyigwe ekerero kiabo enda mwamu yane inayoke na inche mbaite inwe nomoro abakungu baino nababe baburaka na abana baino babe chintakana batari nabaise you know amachikaya this is very practical tuarorire ekero omwana yani omuntu asirire mwamuura mukomuura bakenibo eryo mugako yatiga yani ngatara ni gukonyora chimbebe cyasuki basukiri none kera ni bari physical change documents yes and all that so these laws are there egera kinyara ko bakigo amachikaya gabegetwe egera protect abantu bekingencho chionse ngaya namachiko ao arwetwe ayutwaetwe ngana intwe tumanya okaraba 23 verse 10 ndere korigerio nkwane gentekemo ase miake yoko nganya ase miake 5 nomo osimeke na kobusure ndagera ose na ogese ebyamire yes korende omwaka wa 5 na kabere otige omugondo otimoke toremwa ebirakine na kwama asomugondo obitigere bantoki abataka asomugondo na ebi biratigare bibe endagara yekingiti cyorosa no nyasaye asokura machikaya igata gite kurigereria abantu bonse across actually is all around it's all across paka kingiti nga ekero kwaremire unfortunately this one we don't practice ekero kwaremire umugondo emyaka 5 nebere 5 no yo 70 here the 7th year umugondo ri gwente gutigara you know otimoke yes kende gyonsi kere emeri yororo abare barakeire tari ayo kominyoka abataka na kende gyonsi kera amerororo chingiti cyoro sana chinyore okore boigo no mugondo bw'emesabibu nayo bw'emezaituni 12 yateba asama tukata narimo yes okore emeremo yawo korende rituko ya 5 na kabere otimoke ne ngombe yawo ne tigere yawo na chirocho chitimoke nabo igo no musombo umumura oyiboreire bwo na umumenyo nabaro bakoreki batimoke motegerere mono onsia ya nabatebirie na moyabwate timu atora mariete y'Inyasaye kinde ayo taigugwa gose ase emenwa yaino you know omanene ngote mari kwegeriga na kia abantu bane baramenya sokugwa na kare ntwabwate ikitokorwa korogota korogota actually after samura kwa beire yes nguika kwa nkwanyora ngambare bakurukuru maega baranga inchire chiebwa yes so koruga wana korogota kiri ba korogota eba koretera usene kiabo bakwira ne kiabo ikiagera these are guys batabwate yes eba gwetanga ki kande agatonde kande ngatigara agatoronge kande ngatigara onye ngatigara na kwa kuira ntubona rinda asengencho twarenge igo twarego chitwarogota yes twarogota twakora na indi twaoneri mama twamoneri uchigotogorere biko turiyo siri you know that's what used to happen and we be aringe be plastic that time yes ono naritwa biwose bigukoyeka ogot moyekie oso haro chime wasoka ko chimoino amacha asokire yetokere kwaroka morisia eriso aseriso toso Mathayo Mathayo Isa 38 yes please someone koro
Yes. Ekegoteba? Egoteba nga. Mwaigwete nga ndia tebe tue. Eliso ase eliso na elino ase elino. Korende inche nabatebirie timo baisa kwamererania no yore omobe. Korende omonto karago ake orosea ruabolio omonchorere no kobe. Na omonto karigetie kogosoera na koira yanga yao ya ime omotigere ne ya isiko baigo. Na onye omonto okobetereria kogenda nere emaili eyemo genda nere goika chimaili bere. Oyo kogosaba moe. Yes. Na oyo rigetie singo tomorina. Okay. Mwaigwete nga ndia tebetwe ancha omogisangio na ogeche omubisha o. Korende inje natebire ancha ababisha baino musabere abako bachanda. Nario monyare koba abana baiso oino ore igoro. Ekiagera erenigo akoba baleria omobaso oye ababe nabaya. Yes. Obatueria embura abakori oboronge na abatari gokora oboronge. Naki kumuranche ababanchete inwe ing'eria ki mure nero. Ine no nyambaria bako banga abango tibari gokora bo. Na inwe kumura kwanie abaminto boka mbuya ki mwakora kubuga abande. Nonya n'abantu bebisaku tibari gokora bo. Gakinwe mobe abaikiranu ubuna iso oino ale oigoro ale omoikiranu. Bono ekero Yesu akwegeria amang'ana aya. The Sermon in the Mount. Sermon in the Mount. Yes. Yesu na arenge korukare. Muna kende gyo nsimbire yata nga kende nkeyo gya koregete. Geta koregete gwetera asare. Yes. Ama chikaya yugwakani gisiomba. Number 1, igisiomba de kiango Kianya sai. To hakani. Bono ekero agotema kwegeria amang'ana aya. Igo agotema go kuorokia ngantu gwentu gwakani igisiomba. Kero okoigunga mwaigwete. Ana mang'ana akare. Actually was referring to Exodus. Yes. Mwaigwete. Yes. Korende bono nkubatebinde iga. Yesu tarigo tema gosaria machiko. In any way, iga gotema goikirania. In fact, egere okomenya gweito konyare koba. For example, ngoterenga ki dishiko ngoteba dire toita toiba korende tachi tiasaria machika yo. Ekiagokora iga agotema kugarei. Di chiko egere dibwatane nerinde nga onyendiri kwa mwanche to yomino. 1 nkware komokorera amabe ari kwa mokorera. Onye ngwanche to yomino nkware kumuita. And you see, don't expect ekiagara ntwateba engeria yebibeniki namakweri. Ayato gukagera okorera oyomino bobe ayokorera ubuya. Sure. I think this is what he needs to tell us. Nga egato nyare komenya tomenye asenchire kuyugwana. For example, it was never the true intention of the law of retaliation that a person should lose his eye or a hand for having harmed another one. Sure. Na mokorera neretiga nkorera. But you see, again it comes to say korera oyomino puna nayoraga nyokoreke okorero. The golden rule. Yes. Yeah, that's Matthew 7:12. 7:12. Ayato koba a terrorist. Oite igo koiba bionsi ayiko goikeru watabanga gaki tingwe ntugo itwe kiagere bukungo tebere. Eri agotebabo nande yatotebirie tobe fair gochiasa abaminto. Eke otokubeka amachikaya, we will avoid revenge. Sure. It is not good. Egere
totige kuna guitera amanyinga ovyo na inde ekegusi nkora igunde ke gotebanga kumbe amanyinga y'omuntu tanga yengoko na bogo ito muntu I'm told ebagoteba konyotete gutama ng'ome na amanyinga aye na yoratame if you don't do so na boku ebisansa okwebisara disa kuriye getuma wesibete ngabono no lakini umubiro mugiboro chekaine. So what we are trying to say indirectly keringa ki ekerenga kyo manene keringa abantu bamenye bari no marembe bamenye bakuigwanana to bakorera abande bube ayigoteta akorera ubuye marish actually egento gaiga yesa kunyara ko baga ko implying keringa tunyara ko batogo tiga amangana personal revenge because indrogo gwate ki so personal kwanyoranga anda ke buna bona iga na bokonyora abantu mbarogejete weunga kai orionyorekana you before utara judge omanye was it accident or what I will take the law to your hand yeso gago tubeka egera nyara ko batogo tumeka majiko asinjire wenerete ekiagera ni gata geto ko making a judge decision gose a decision ni gere fair te baisa ko nyara ko bage korrekana nga ni gere personal because yabange they tend to take it in a very personal way na kiekega tukunya ko inyolunga how do we live as per the law because one is koligereria in one way in the whole testament to akirigereri kabisa to arodirenga because Matthew 5:38 actually is koligereri na Exodus 21:24 nere yo tebanga an eye for an eye na kiege yesa ko tunyolinga mwai wet you had it lakini rende rebono nigako enda the other way round uko nyolinga ndiga egesiomba nigekere kyangu ekianye ekiaye erebuge komanye omanyene maybe nyangwa so Matthew 5:44 kindly Matthew 5:44 ekiagateba Matthew 5:44 let me be there kanyana na ile Exodus so Matthew 5:44 kokora kurwabwe to kokora ntocheke abarumi torenga kibono nyento digokorabo twakora irubube actually buna torega morisi twara akora irubube soma korende nyina batebirie anjaba bisaba ino musabere aba bako bachanda kwarore yes nga umuntu ka akora gero ukora akora bankora ukwana check Romans 12:19-21 tobanchaba bisaba ito yes ekenkerige ntokia 1+1 mwanja mondo mobiso it is not a 1+1 thing ikiagara it is very hard ikiagara ogokore ire bube gose kuna kokore are bube just a minute so what do we do nga tobanje na kubasabira aseki genda Romans abarumi 19 21 ego tebanga abanjwa timoligia kwerusia egesiomba kweru timoligia kweruseria egesiomba tiga libaga asenda mwamu ya Nyasaye ekiagera nerikire omonene otebire egesiomba nekiane inje ningakane nabo igo omobisa o karabe nenjara muragirie karabe nerango bueno nterebe kevin tuberega yes one esementangani yate verse 19 abanjwa timoligia kwerusia egesiomba tiga liba timoligia kweruseria egesiomba tiga libaga asenda mwamu ya Nyasaye ekiagera nerikire omonene otebire egesiomba nekiane inche ningakane. Just a minute. Yes. And by the way, it is true. And I want to encourage abatorigerete boniga. Egesiomba nekia Nyasaye. Twarigereirie baria bakorereta abande bube gose batokorerete bube. That is true. Yes. Batokorerete bube bibaga tuchanda you know ugukina gukabogo kongu rero iga ebintu ebyonchorerete bintu bichenjanga and it is very true. Rioka, I want to give this secret. Rioka ekero ora twaro bwa mate na Nyasaye omotebye digereria ya togokorerwa. We have talked of abakungwa baburaka, yes, abana chintakana eriogo igoriro ronga kubaranda angerie inche
kubararira asende Yes. rorio ninyigwe na inche nimba korere. Are you seeing? Nyasaye nero gwakanie gesiomba. Sure. Nche mwanya bantu kwerusirie gesiomba. In fact, I become a sinner on top of a sinner. That is it. Igonga, in other words, oiranire nga amachika aribu na yarikire. Lakini bona ya chenjiri. So that abamoko imoka mwaji gusamba abantu. Yes. Don't take the law into your hands. You are not safe because you have committed sin. Yes. By disciplining sin. Yes. Are you seeing it? So what should we do? Mutigiro manene Nero wakani. Soma number 20. Number 20 it reads, naboigo omubisa o karabene njara moragerie. Karabene rango moe anywe. Ekiagera kora kore ayo no mubekire amakara omorero ase omutgo oya. And by the way, nabage kobega kongu kurende we get in kari na hata abandi bari bakekera okonya bari kora. Hawana hata shukurani. Ekero achire moe eyo nebenganga na makara kwa mubekera aseki aseki kuba kiahe. Yes. Nero gusambeka ekengo kora noyo gonkonyega. Number 21. Number 21 to bugwano bobe korende obwe obobe asobuya. Igoga we are encouraged. We are encouraged. Toa obobe libaga bokobwe. Korende obwe obobe asobuya. Na kinda anyare gokora mangana yonse morisia. It is not possible ase mwanya bantu. Korendo mutigeri tata matenga ki na anchire muna kwarire ira. Onkonye na inchemenye korengana neri chikoria una kwabekire. It is possible. Elder. Nama enenga na kikyo Kristo akonyara gobaga otumishanga tonyara ko bato ko intuba isa ko imukirichi ko ase wa magoka itu. Maybe to cut a short briefly. Yes. Nakiyakore in the judiciary system. Gose amachiko no ne se chinga kiakare. Amachiko na rengo. Ekwamo chaiga the penalty is this one. Mbaro bago interpret gentoki amachiko. No ne se yaito. Pakekero obuburukanu bunereri bororo bonge corruption ya buchire. Dichi kondiroro dikora this thing to this other one. Yani in other words, again tonkelinga yeso there is a way rich kuria ngotumeka in a wrong way. And I believe it become robo to some Deuteronomy 32:35. If we can be there. Okay. Deuteronomy okorena kwa majiko ke fungu kia 32 amo 35. Okay. If you are there you can read because okorena 32 na ikiro verse 35. Yes. Biblia got eba. Egesiomba ne kiane ninche ndakane. Actually, this is what God is reminding us. Egesiomba ne kyang ne kiomba ne rogo nyara kwa kagwa kana igevinte bitoko nyara kwa to kumugintu our own hands. Toko nyara kwa to kubeka asama go kaito. Ni go to gotumeka kero gendiri jiko in a wrong way. Enjire takaletik tabuena leti ne reason ni ya nyara kwa te kuiwe te kuiwe kana. So ri jiko ni go libuena takol badi ko nyara kwa badi go toro kianga inga kitogota togotar. Maybe actually ya read, yes. Egesiomba ne kiane ninche ndakane. Kigachire goikama gorabo atererigwe. Yes. Orango. Yaba bisaba ito. Gotererigwa nande kene twarora gotererigwa. That is true. Yateba ekiagera itukurie mechando yabo diaikire ange. By the bari bago kora omurisia ama etega maybe ngo kunde bugango. I was talking to one of my friends to menya nerabo met. Yes. Agonte biga. Mugaka gete sobo. Akaimu kugora kanyoma bakungu batano. Akanyora abana bange bune konyarekana omaitenga tari gochi kobao ama tukare mutu. Yani egasi ya no kuibora onya bago chandika baro bago chandika. Bana abachinyombe chisano bachiti sukuru. De kiro muntu gago struggle. Mugako ri akanu bakoborimo. Uratogo kwana iga. Tara kuno hari. Yes.
inga naande naonetio bune bona nakurite igabwate mechande menge abana bano bagocoka birigeri lakini mbari korra kende ganga ekiagara itukurie mechanda yabo ria ikirange no gocirigwa kwabo nigo kugocha bwangu no gocirigwa kwabo lakini nkora itigu baragote kiagara ba chirima minja yaye yes na yesa gutunyoriga it is only God who is perfect nyasabu koromwe moikirano ana usubuyanga ki nyangi teyo ere perfect nyangi teyo kole taki matanga teyo are perfect kende nkeyo kere perfect nyasaye bie koromo ikirano naende keruragani no uyo tomenyete nere mukao mugako abana kugokugani umuntu ore perfect oikiranete gaja tuike iguru aiga sense ogotereri nkoro yes togotereri naende twakoraki twaboka twagenda n'ubugima so jimbwanjire je kirisa utunyoria ngatunyara kwa batoko menyera ashinga kiejiga tumenye no bwanjani tunyara kwa batoko babali bakunyara kwa bakwabira yes na ande bali kind to one another umukwani mugagotebe 6:36 Luka isana mo kebungo kia 36 mukwani mugagotebe gukona kata bunu mukwani isana mo 36 gokoranya some inere ya maana egoteba mobe na mabira una iso ino are na mabira igobono that 36 na sobe so ikina giminete kobo boikirano yes inga mobe no bwanjaniri tangani mobe na mabira yokwabira una tato ino are naki na mabira that's how we can embrace this character igonto baisa gwikera nga tunyara kwa batu koimukie bisiomba maja sia ora kiringa an eye for an eye lakini rena na ndi Yesu tuiraniri ekiagera ndiri twaja nga man what then twagora sin gojago wakazi Jesus when Jesus came all this was accomplished and God is love. Jesus is a love. He took it all for us. Indirectly, Maurice got two wrongs. Cannot make a right. Right. So, wuna tatu itaro motongi nero kunyara kobaga wikirani bio bionse nero kunyara kobaga wikirani na machiko anyara kobaga ka wikirana. So in this case, amachiko na rato correct. In our since lakini ndo ya correct ndo ya to make a wrong iri let us embrace this issue yes anyara ka correct ka goto yeretera e ka try embrace then we will be able to move and walk well. One time this is a practical case and I want to share it here. Mo gono yomo I think garu morisi or sumudiko something like that kino morai bia kanisa oli tino morai o tokire seri mocho oiruwe kegambiro kirimo kora babeke otene a board quality board neri you get ra beke neri you iru Sanhedrin yes I guess Sanhedrin asome ro mashtaka naende akairaniria enchera engao agatebeiga muna mwakwanira yonsi na yekene yes naende nerigereirie na asabire nyasaone okwabira kende yonsi mora akore kurwaiga gochumutwe I don't care na ikire kwabirwa na nyasaone amen uyo koranga kwana like the thief at the cross he did so bono eseke gabiro keria omongina gete agakwana iga inchetindo chigo sento bwate ngana nande togokwaniraga sure ekiagera enchera akwandira mangana aya who are we na madenga yaya to father condemn yaya tate mura mwachagete na kimwa korete na kiyachagete mongorere gabatebetie I'm not party to this one oyasaba mabera ningo branya sawe onye nyasawu muabeire who are we who am I to proceed ayeningo ncheningo okwabera igo gokoreto morembe no kuigwana no ase actually it brings peace at heart. In fact, let me put it this way. One of the books I have read, whatever, not forgiving is like taking poison
expecting the other person to die. Sure. Iwa ekero utari kwabera ni genga konyu eriogo esumo gokagire torio ndaku okonywa oriaku omuntu okumia ningo it is you na inde Kristo oabire abantu paka baria nabate twa kwantirinde gaiganga onyankuri katware ngebuku rero Rahabu nigo aromutayai weruete okore mirimo yaye lakini ase egekorwa kiri egesinini gyo kwariga ni kiroti na inde gagoteba inche igona twaigure yes amangana nyasao ino akorire ngamu amboka nyanje bariri asa inchungo goche akababisa yewana nanda kubabisa in a very unique way kubabisa in a unique way bakuba soker goche moino ndo akabatenge getamba ikeigo kebeke keroto gocha it will tell us yes akagesunga narige kabanga na kiki abaturia what we saying ama abera nyasaye togo sasima gari nyasaye of second chances amabaga is a god of second chance second chances with the s mutu yes amabaga kabere enchera na amenyire when I turn. Samson is a good example. Ekero arerwa agatebigwa ereningo na ende inki agwenta gukora na chiotereria na terereti lakini finally na ende na chiotereria Nyasaye ngaki nga another chance na tarirare naye na korire bichieno finally ngabere nadongeri baga buko yateba esama tukaria agaita ritukoria agaita abantu abange mono kubua abaraiteta sobuguma bwa hebwens what we are saying okwabero koiga is a subject that we need to embrace ekero ego ikeranga nkurusia tore oyo moito ase ushirika we do it redemptively tore nekerenga gyokomotoria gyokomoboria na kumuirania not punitively tari asoko goka nga bora kiamonyori rogatebanga inchina bona abatebeti how did you know kiagero yoiga Nyasaye namutongete nande he has good purpose for this child nande is a god of second chances as you have asked to do what put it Nyasaye no bwanjani nande Nyasaye gwetera samajikaye nikakunyara kaba kuorokia buna na kyubwanjani bole that's why he is reminding us tunyara kaba to komenyera amachikayega nakiga kogera extensively tuanyara kaba to koligereria about nga kisilebs bagunyara kaba bakoba what are the principles of compassion tualigere the laws on murder na tualigere ngaki body harm ko nyara kaba yakoraki ege kaba boigo na anda bono Kristo toiraniri na gotoireta nga the laws restraining vengeance egera to koligereria go oise ko to ngana boigo lakini Kristo toro kiringa to ege siompane kiango nekia Nyasaye let us not take it for ourselves because the moment to kunyara kaba to ko keira indutwe kabanyene na bokonyoranga tuesalirie libaga twarenge gokoraki komugagaja na komotogi Nyasaye none of us is perfect but our God is perfect. How can we be perfect? Obwanchani I want to respond to that. And kindness. Yes. We will be able to make it to that end. Ekero okonganya 23 verse 22 goteba kurende kumura muigwerere na gokora ons ayo ons na kwanire nche dirodio ni ndwanie ababisa baino ni nchande abo bakogochanda actually na bengo guyaka na legesyo bakeri yes otebire a condition ero yemo he has given us guidelines bachiko na rororo na inde aso konyara kwane unanyikaranse rero iga I cannot be able to keep the commandments of God because I'm human. I'm inclined. Igo ngebereregete gochia sebibe ekero kakera ankonye kwa Yesu soma salaba wansibirie naye kwago sibirie you are safer kurwa gochumotwe ekero arosyo kubwatana na Nyasaye. Amen. As we go, Peter Morris from USA. Thank you, my brother. The Morris family was telling me what
And then there is this women cluster KNUT. I don't know what I can understand. Thank you because you're watching us. Na mwensi Diana Kurwari mna mole kurwabugo mna toko genda twensi kero monto 0726447367. In fact ngo cha kerande ko gora bona iga kero monto no beget kurwabu no tagato comment kurga. And then Emmanuel Mwaga on the nga sense woda ne anda kinene bona iga antegera teleso. Ale shwanga 27 ne ai lakini bona iga ningencho tukubeka. There is the last statement you are putting. Mate abantu ngumanya banga bono karukwa batiswa karukwa chekanisa kwa batiswa boko ende kanisa kwa bekubolisia bona obuguma bwao niga umuntu nagwaka komatebe amen dem yabande yabande. The only thing, the difference is a corona renge pure aliense na bono abotoko reason that time ndoko reason mapema ndio best tuakora ni na ngundi azengundi. Yes. To gonda maziki. Actually in Christianity, yes, we learn to restrain ourselves. I was sharing with my brother Ariminto Ensemo akol ku Richard Yobara. My brother, how are you? I want to take a muisunde. It was on Thursday nkore banarenge. Wante ngoma ite wana igoro maite ngati ndugu ya narenge iga wati chibestiane kumusabande tachieti konga mena kamwaka buri eka na mwaka kume na bwate e bodyguard yae bakambwata bakandu taisi mete woti ndachi mugundu ekiagera ngodia senkundi ekundi yeira ndiritukuanga ki okwako bakamubekera wotu yase bakamukwani bakamukwani ngenje wako waka na tuwa ngego nere Ise Peter Makuri is the deacon township Nyamarambe. Mungwano uria, I think among the few Samsons batigarete. Ebirogo bipakire bakayigora harigoro. Ako biberereka otagwa mugongo iga utanda bira bigukiaria. Wona igoro twarenge katokuru matanka tugaitera soko. Isago nkwaniga. Ngekuri omanya kosa kusekuri kumbe kuri mbore engiti ge gutara magorane aya maega sine bibwata go sine bitama go sele kya koro one kuri ne bya moto ngekuri kamo ekuri byo. I want to say this. Living the law komenya bunarichi kuri goteba with the living like the law, say living in the law, yes, not the same. It is living the law. Living the law komenya omo Kristo tali obo Kristo mo Kristo nori one okoba monto bwanche tabang. We are talking of the love above all ogwancha bakalwata gwancheka ogwancha batali gwancheka. If there is one thing gotomarero abategereri baito bonsi na batosonchete, go and try this week yewo chango tori moto amachifu ora tema gwancha abatanchege abatali gwancheka, try them. Ikona otebeti umulisia na no ekora na otukarige nga one of the things I want to see God. Yes That kora Yesu mubora lakini Yesu dirimbu yakwarenge nyonya sorry muna bara ko kwa bintu biya koratiga nkwarenge because I have tried 1,000,000 times. One abantaba matoboro nkorandi bode. In fact I get so angry iyo ndongo sabanya sampu nguze ni asira nkwaro jono bara gotindia senate go ndo gwanta pa ko ndata tankwanege ekoro ko ki Paranacular. Ebona ingana stanga paranacular. Paranacular no. Naro yomana ate betenga tari konywa. Ega no masa. Sababu amane sidie. Bueno, oyo muaboche and I think he was playing. Yes. Oyo muaboche te gago tabanga ekelabu nkerege ko ndakerokana nakuru. Ego nga 7th day. 7th day. Nkonywa rege senkonyuke. No. Mogirango na rogo sabinga mogirango ta kabuli unga na maana atako majete taiko ina deli bwako
ono muntu mungaini muntu ko no mungaini anyway mugirango naro ragini yo marote ngo mugirango ino yo ragini oyimono aye vanilla agata nga mugirango ino yo ito ragini yara mono njono yo maro yo mugirango mwawa to sambara ale gukwane ara ba rugora ali mugonga vanilla. That is my friend for the last 13 years. Oh, yes. We've kept our friendship. That is one friend I can attest nga. Abasani bali mu kumanyana and then mu manyana. Kumanyana kwa ito ngwale kumanyana. Kale ngo mugirango na njenga kale munankale. Eno mwalimu. Wekende no mugetutu. But we've kept abantu bonspi omuchi magero mwenspi bagirango mate na abakwaniri nanda singin chubwa nchene akina Jackie mwensipi na abakwaniri akina Vanilla. Vanessa oyo nakiaro igo bali bako vi igo sawa na akore kuchigali buna bana the bees I whatever you as abo month the kyande kyo agenda edo tabaiga mnango nya wasoma chia semester yao unke ne birengere bia buna okorwa karato gutambuka tokori ochia agara arama na ambiemon. I want to say this: don't count us as holy beings. Aini ntore yeko yerigitore. Obiyo bobwanya sae tokoligia na buo. Do not count us so that you may judge us. Gotogo segetan. Bukwe yento yerigeti. Bukwe yetali ya tata buno yago translate lesson yetali ya. Gako translate because obo ikonya sana era nkumu ikiroli ate no muganga kinaro kolike gagusie lesson ate nga sana ako chakanya ligete ngatata ya inga T double T D we write in fact tata gwa kwa tata yeah that is how it is tata I think one kwangere ndukucha kwa ndabugirango. By the way Zakari agwete bobesana Zakari we are coming ambekera matara gokoro kubabere asengenje ya Zakari ayenda acha ndegete doctor na kando janga we did not go there but where we were we served God and he served God. Iyo ntokere kwa kwanaga na ndiko twagikwanire ntwatabanga inseje eriyoba. Yes. Matanga tayo arabe perfect. Yeah. Nyangi tayo perfect. Yes. Monto tayo re perfect. Yes. Kero twikirigo. Perfection never. Sure. Abono tolebia. Insega iga we are struggling, we are trying. Tunajaribu by the way. Yeah. Etogote mari yake manena atokonye tuikiranie. Ego. Yani toteme kumugwenera ende kero torensa onde tayo orabe ngabono nchena ikire nakina bata ibiri tanganinga eshati ya obunere iga kurware na bora abwiga white one biga useye you may think this shirt is white kero kurware ngabegete shati renda muna bono meite I'm seeing ekorda kanene ndabwire by the way shati terinda kero go ikanga na boko janga kata masekande kare ngoro the closer we move to Christ igotoko na kuirora koba abanyabibe mono togo sabo kwabirwa mono eriyo toikere ogoikirana ogokeneka tari boniga we are trying omonene nerora kwanyanga ki erikwara gukwaranga karo kwarenga enseriria montara gukuna go kubotia cyora gucyumuhino okay nje there you restrain yourself bwate you are like tari nganti bwate bona like ande mno gukino ketaoni rero kibegere speed gaba wikobo mulisi Kristo yokonyo iri. Let me tell you you would not dare kondenga ya nyekuri lesmi gaishaka asiki because of why aye hasire eri yo muntu rumwe gwete ba meeting aki oramirunga umumuro mwaka ngetae ari gono moishio akana choko boko pipi go kaenda semo ine era asira to gukwanira bono injina chiti mutinyo mwe gamenyete gusine abana bakana ambie batu trinity kama skaniacha. I want to say this Obadiah, my brother, thank you because you are there. Oh yes Obadiah.
And then ntagete gotebaiga we are not sent naroche Pastor Peter Sitati ino musigari murandia akorandi korwa Hope Channel sinarari getas Facebook yae mwana naro yomo oterete DJ Musbati DJ Kezi DJ Kezi no mwana omoke a youth no bokaboli bubo saibu aye na korete gasi enyinge omo darwite magayane lakini akaingakiera sekinchali DJ no Musbati na korete gasi enke. In fact this lady na akachite nyumba ya sobo naki agamata ekorwa aba ndabaitu bali mata Mount Elgon na akachite nyumba ekanisa ya mengia singencho yugo DJ kwaya abegetiga abantu bakamutumana chibasa. She's come agacha gasoa msani nakara so msani muno mwana omoke na achita karabe kachianga chinde che dini ya Islam people wakamsalimia nanda bakumsalimia na be dini yetu no matter she left she's there konyora tara konga edini yeye yetu tokaba debut Jesus's we judged tokamo judge wrong bobe it was that the decision she made ninche mkato mulisia I would have done the same. Yeah. I am asking because totebenga aigano wangu cha kutoka agenda igoro. I tell you today damu yake aisegosira those who judged him to tag we katoboli gwe bono ndai totebaiga we are living as a lichiko ligatebanga nyasaye to sasima nyasaye to lichicheri lieta isikeli tukulie sabato toita toiba to igo skaisa na nyoko ayuo to sanera ayonsi aina aroma chiko toire kwatebanga amonto koragerise aitu akwe I tell you today abantu bons bianga abantu bons big wochake nabo sometimes we've been mad with our dads. Yeah. Because of the way they are very mad with our dads. But uyebwanya sabu atuisanirenga we could not kill them. Never they could not kill us. That is your ugly father. How many times have you cursed your God? Or you always because God did not give you what you're supposed to do. Then you say akolendenga kokoro montale ekanisa twatebanga nyo kanisa dirgo tenna ntuba tatu nta yurate twatebaniga onda agatie ito oragena se mutukwira ni gato kobekanse ogwagwa gokubwata nturi kobar lakini ikote ne na somo nene amen ndubuna torega yani onda yo tikarumai igwa if anything happens kanisa twabatumire bono mutekwagacha chinyumba kya magena muchake kwagacha chinkoro chigoro. That is what we are sending you. Go and build souls. Go and nurture souls. Eko garegoro ni yabaro. Omonto kago toka amelemewa ase dini ya ino. Omonto kago toma kalemeila ase dini ya ino. Kamaranche. Tiga kiri ntumware ngokora. Tiga chi chumapiri mwate to sene chia somse osena kichiange oseni nkibi ebirisibi mwangogenda. Go and bring back the soul. Tigan kiregento na abade mutigenyone kanisa yango sini ya children ministry na dara to kolebi kutubito ensengima aye tiga kiregento genda muna aligia nkoleria egekora nero yuka mutunimire ebukwe yate beiga yes bogorerania inwe ase inwe yes na onye omuntu ore neri ngana igoro aso omuntu nde mwaberane amen buna omonene ababerete inwe na inwe mwaberanebo na ikitwa ata mugako jaga tabanga ki inche na ikire na tikire gusabanya sawa na mabera or whatever you do monga bera njamdan kyo moerio iyo na bakolosa isato 13:14 ata bakubwa ayonsi mwebo ye ubwanchani ulikuwa gakwanire nabwo egesibo ge kubwatania kiregento
asobo ikiranu wobuya. Amen. Amen. Nga tuaberane. Let's be patient with one another. Ondeta hiyo okeroje. Amen. Yes. Naona abatoko jaji ntuni ntuba ndona cyo bawiga iye itogera abensenzi. Yani saa zingine na wakorege chuni kira so eliyo yomino. Yes. Lakini mulibora siri Aito yoroje. Trial. It is true. Endo gako garego. Agachuni nake ngomnyoka kali. Wano matekero digo golchika goskai. I was como gima. Yes. So ama kabaguruga abuna gitar ko agachuni. Nyasaye gato bugatesi ande togendera balisia bana museseniwe. Maybe as we do that, we want to thank God for the camp meetings to our corridor. Yeah. The whole of last week, Vikari. Vikari, we want to thank the district pastor. Yes. We want to thank Dr. Nyagaka. A very wonderful man. We had a wonderful choir from Tanzania. Na kera ri tuko, kumogatokonya. Yes. We had choirs. I may not remember all of them. Kuna Celestial, Nazarene. We had Stafford, GK, Prisons. GC. And then we had yes. Stafford. We had Pisgah Harmony. Now Pisgah Harmony. Yes. These were wonderful choirs, and they came to grace the occasion on Saturday. I want to remember our speakers. I may not quote all of them, but my co-associate speaker, Rogers Nyaneti, a wonderful teacher. Yeah. A wonderful teacher. Now, the camp chair at large, we want to salute you and wish you God's blessings. We also want to remember, again, Korerani, Igorogo Nari, Chinyaribari, ese amatanga yoko enia mo veterinary, a senior vet, Iga, Orina Rotebeti. Nanya and Tromogaku, Riwa, Kretesimi, happy birthday, Father's Day. Yes. And he was very happy. But we want to wish the young family of Madam Naomi or Minyoto Ima. Nabana baje babere Kyle nuri nakoro kubaba diditin kumanya nga Kyle na baba. May God bless them. Chinga ke chinko muntu ateba mubwata semorata mire. Yeso nyasao tebire ababuraka ne chintakana na abane. Oyo kubakuna oyo nabenga igatongia endorero yerisoriane na inche kubarandire. I will hear and answer them. Na inche ninkore abaise bakwe egenda baraba baburaka na bana babachintakana. That is not what we wish for anyone. Manena bakonya ekero toko ado sasima kwarero. I'll be at Millennium. All right. To what AMR. We want to see Muslim, Islam, na Christianity. Do we have anything in common? Yeah. Sure. That's what we want to locate. There are things that the Bible speaks clearly about it. And we will be sharing. So we'll be at Millennium. Tunakukaribisha. Karibu sana. Amen. Nabatebinga. Inomole babere. Mondonale mbando chikorora. Na gendoro yoyo mo. Atebanga. Twamutigete bwiyeka. Ikobe yari neriyo mongwano uri onkorete ketokere. Oyo aswali bakoratera. Mongwano naro kwabeti bintu byane sana. Bakuna koriera. It's okay. No, at least you have something. Let me copy what Mama says. Mama, my mother, Mungra Josephine. In fact, thank God. You have something. Josa kimbi yaman. Josa ki asante. No, lio imonta. Bono, ingwenda mama tokata. Oli nakiko. Township iko. Township ngorengera lyali. Oli aiga kali kuchimate. Kikuru kunyora. I want to say this. Kobwate gyokwebero bado shukuru Mungu. Because you have something gokwebero. Elders. Yes. Kwanya kugenda mochi asino ni sisi tari kugenda. Ya to kuchechi gote because there is nothing there. Yes. Pake karota gitiri? Aye.
te gochiorora gekora kinenge na nyore suguri gegweta gochekora suguri kinenge okara Kene kio getigare to. ayo no ne kimuni umate gorokora kimuni gegotema gitari gocha straight asina tato gweta no ni siso gweta gochipara tere okobaga because you do not have anything. Nothing. If I'm lying, abantu bali mumanyete ngana ki asinaro gotara kugweta parega ese kurukuru na boroche ngumukongoyega obwento korro obole lakini ochaga igogocha lioka iga ochore gosomo tu mana so ago kwanyote kwa ngweberwa shukuru Mungu Okay. Ubona kwa nginyo irimbe kaka ngana kama iga chire dio chire chiachete kare dio getika bwati sa sire mokari kurumaega iga kurumaega bona kwa chire kwa gore ufa o mutiata yes lakini ogachete kare kae onde nere atiagoreri omugore neri sase omwe neri sase omwe ererani. I think I love that. Ekero kuna go complaining abono bachire banchandire nini you are saying indirectly na omware koira manene ire binte biga obaye na chenchi gosaba ego lakini yanje kwa bingeire keria kere chiangaire ngatubwate chumbe chetu bonde totakora. I want to tell you today chianga nchina gorete 2011 chiango gisana chiange china ono lero njiriko gisana chavere chinke and then these clothes paka bonoiga na aberi gingo kore program elia brothers keeper it's now the 11th year yes lakini chiange chinchi tigete ona gochiro ngorusi kana rusi ngao na gatenga gashati yakaiga paka bono mate at this age tinko be can finished a position I hold in the society does not allow man does not allow me to be unfinished but there's one yellow black unfinished bono tinago manyang kingonya ko echincheri indika inkobeka ko bono mbek ngana unfinished ncho kora news ko somo ndache ngao ngochire ko attend abantu bisi ngamukate mu attend unfinished anyorenga nayo goje tatu no morisi ateba tokorega turu 7 tubwatega that is living the law ogwancha if you want not to be the Dead Sea let there be an outlet chianga yototeba na nganje tinyanet nyanet kerata getoko kore suti engia gako ndorusi erianjite kogul orae wekire ande mkate tingli ko yana irae na linda ngoya ngochi ko igubobe ndabe siko kole bibe ira ochiko yo ochiko ekere echande achikulike yes chianga chiri mu bwatenka gochakera bonoiga nchentenete egento gekoro kwanga Advent Possibilities Ministry South Kenya Conference secretary ndeto china Pastor Willis secretary ya so chikani say Jones bimia tatuna onde bono secretary ya we are sending everyone nyo muliko nyara na bato kuimoka into together. We got to put centers. Yes, to put centers to imoke egere moch kora to rusichiaru bogetutu to jire bogirango. To jabo girango to jire chire chinkora kijugo kachiko bachinyi. Ne chinyi. We interchange them, we swap them. Interchange them, to my again. Ego? That is what we want to say. It could yalero. Living the law is living by giving the best. Love and love. Love. Monarundi kiraga na ki God, love and children. Yes. Ngajira na gente banga mono into akora chikambi buya kwa ya chi alengoro at least each day was a new day. Okay. Ndangani ndangani tu ajagira carry peace ya kavere to gacha ye com to church choir yes com to because com and ne ma we had a Beneza we had Kurgenya Vinga Beneza Nyaguta yes Jared actually ego bajete Wednesday and by public demand esa watu no barenge na wana balia sisters of God of grace yes good those choirs were there na marejeo no ya lenge ya Gitare ne yende nero ekorunga rigo magenje they were there so you can see how gracious the camps were. And actually the motto was after Lingana and Dagera. And each time na wenchiri yango chabuya. Attendance this year was very good. And then Dagera was plenty. Na ande issue ringa Dagera ngo mat bride. You saw it. You saw it. It was left. Let me ask you a question. Even neighbor you are eating in church? Yes. Igwa ekira kitua Syria. Chikambi chinde na oche togokora nga mogende lanji
moirane that is not what we had for no italikan itali kutubiito lakini ile bikeri byari no na bale koraga ni noje announcement yange koba ne ringa twa code rokorandia now amatera agendera serving point sorry chirega iga na bo chirega this za uisa ejine chikambi ngagenda muragere abantu bakuragere gari aba chikambi ejine chenkoera chire actually agini ndara kuri mulisi about the great controversy igolende nga controversy kegocha good news injiringa Kristo obwire ikidelinkere ntarari chibando onchire ntarari chimu amerite ngenjo gitaria chitabiki mongosera to naro nyaro korego isinire begwe ebara chenko biko tata jiri chirusiria masaba yego sino nakuo akabekire bono chiko inge aye chikamugete yes no, I think what we will do autogoja organize one of the evangelist group yes to yetware egere twabekire to sate menyu doko garaki togobeka abagaro kuna jiaja na abagaro amuna jiaja ni moto rangeri bono magosa dara yura kinende Maria isirego chaka no rende mkata na boto sabango koli egere next week to kurigereria about the covenant and the blueprint nyasaye tigatwanchere tumera ne wiki gocha baroli nol ntomenya mna bantu batabwati osemeri katima ego manene na baraje ndonya kobeka mna manene na agakaratambe tuyarigani all times kogero manene ito can come anytime nekara gocha tonyore ngantu yariganeti be mono mwensi omoko and kurugabo I know we lost a relative na bondo chuiga chakir ko kurugabo ni mai to go tara kwao yes we lost a relative that is my first cousin by the way and then babo nyambori akominyo aigwetenga bono actually no nekera ba twakurika nga cousins chiabo of course chekura ku number 1 Evans Murumbo rende na Jerusa nyambori nero ko ba next Aminto agasete town yeye Aminto it is unfortunate that na nyira nga mole manasire timamu mwao tunampea pole wakati kama huu na ndeto endreko basabira singa kiga chobo kendo so nagi kazi ni dia George Musigisi Marieta narokuru na bakora Musigisi oyo bioma ise igasire to ko Zakaria bioma ngina noare muswati umwabo tata ukuruku ngesta buchiri this young man igabekire tabaka enkendu ararusugo kitariki yemo ainigwe tariki bere igakwe gyantunda nege wikasae oswa kirina gari go chirogoro maybe abamu abo there is the late Thomas na sirete kare entubwate Florence Ravera nyagusiana ro Kwelen Eunice Kwambokanaro na abamu abo bande muna bano Patrick Mbogo Charles Nyabuto Alois Kenari Daniel Bioma Mary Kwamboka na Frida ono rende ekero atikire korara nabo twakuganinga abantu bo gwanchokuya twensi tubwatera neri tukerio kero tokumerana ikiagera bona ntatebe tinga no muigo tatari gotinko ita magosa aru muigo Zabulon Murumbu muigo tata Zabulon Murumbu mo tata po omuze pora soko sirio muigo ne ndugu yao orarire makori ndugu yae ndo koroku oeri na Isaya aba bonse basiririo muigwa n'abantu bonse bagiantu ndari ensema aria twabaganirie ngora neke otokuroberinga ndio bamwe abo yakoenigwa twasabire ngora nakubaganirie obuya bwa tata mbo barema nono yomo nugo kuku mungwano yomoke nata nanywomete abwate people okukwaye nkogera ngonda asirio gosemeria asokwegena make sure ngano tore asokwegena bakomo erio egere ntonyara gosiria onde bamwe abo Lilian Kerubo na koire ngora senge chugo sirio mugako all is not lost asebono korera tore lakini ankyo will be better monena korende na ndakoraye asikire kitambo kero kaida Mauricia mureka Samuel Koronya MUSD na siretie
asirete kwa ngora ya bene kuchesa bantu ba nyamiobo ba Elijah Elijah naiza kumwabo nsongo onaba kurunya kwa mate Elijah nongurwa ali nyamataro yadwe basani babo bonsi bantu ba nyamiobo we love you tumera nororo we kill you komwene as we do this. Dear God, we did ask when we started, we've trusted you. Asogo kwegeria gwaito wetera somo ikoma cheno na bera token abeka obo mwanya bantu ino oborusie obonena bwa botigale koba na kirumonta igwe injiri ye buno bwena takoyigo gakora ne yao nondete yo toko iranka gakora twensin kabuo tutagete gocha na yeso mna gwatulire te iranga ngochore gutuyo ondeta rema gakora to kwigwerere na ndento tare buno reri chiko tumenyera siri chike riraya siri Yesu Kristo twasabina kwegena. Amen. Amen. Tingo batigale ne maganda ko chiabu mokonya abantu ba millennium anje nimbwata abantu ga korara minyokiga your request my command nekaro your request my command yego so vera mbongi na akorodire na babo vero mino ba mbogo bantu bonspi nimaite birongo bono gebwatetense everything is doing well tiatogendra twensi tubwatirane your request my command starts bono gakarongo kora daron ko wind up your request my command comes edition the last episode daron ko yakorego togenda abaganiria maya pia Thank bono you. baba bless saba babere Beka. La yenda igwero. ta tengan duatiga abaka ver korwa